سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټیپس څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, mijn naam is Müller. Hallo, ik ben Maria. Smalltalk, deel 1. Small talk 1. واړه کارونه لومړی برخه. Maak het uzelf gemakkelijk. Maak het uzelf gemakkelijk. په ځان یې اسانه کړئ. Doe alsof u thuis bent. Doe alsof u thuis bent. ځان راحت جوړ کړئ. یا داسې احساس وکړئ چې خپل کور یاست. Wat wilt u drinken? Wat wilt u drinken? څه غواړئ وڅښئ؟ Houdt u van muziek? Houdt u van muziek? موزیک مو خوښیږي؟ Ik houd van klassieke muziek. Ik houd van klassieke muziek. زه کلاسیک موزیک خوښوم. Dit zijn mijn cd's. Dit zijn mijn cd's. دا زما سیډیګانې دي. Speelt u een muziekinstrument? Speelt u een muziekinstrument? تاسو د موسیقۍ کومه آله غږوئ؟ Dit is mijn gitaar. Dit is mijn gitaar. دا زما ګیتار دی. Houdt u van zingen? Houdt u van zingen? سندرې ویل مو خوښیږي؟ Heeft u kinderen? Heeft u kinderen? تاسو ماشومان لرئ؟ Heeft u een hond? Heeft u een hond? تاسو یو سپی لرئ؟ Heeft u een kat? Heeft u een kat? تاسو یو پشو لرئ؟ Dit zijn mijn boeken. Dit zijn mijn boeken. دا زما کتابونه دي. Ik lees nu dit boek. Ik lees nu dit boek. زه اوس دا کتاب لولم. Wat leest u graag? Wat leest u graag? د څه لوستل مو خوښیږي؟ Gaat u graag naar concerten? Gaat u graag naar concerten? کنسرتونو ته تلل مو خوښیږي؟ Gaat u graag naar het theater? Gaat u graag naar het theater? سینما ته تلل مو خوښیږي؟ Gaat u graag naar de opera? Gaat u graag naar de opera? اوپرا ته تلل مو خوښیږي؟ راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Smalltalk, deel 1. Small talk 1. واړه کارونه لومړی برخه. Maak het uzelf gemakkelijk. Maak het uzelf gemakkelijk. په ځان یې اسانه کړئ. Doe alsof u thuis bent. Doe alsof u thuis bent. ځان راحت جوړ کړئ. یا داسې احساس وکړئ چې خپل کور یاست. Wat wilt u drinken? Wat wilt u drinken? څه غواړئ وڅښئ؟ Houdt u van muziek? Houdt u van muziek? موزیک مو خوښیږي؟ Ik houd van klassieke muziek. Ik houd van klassieke muziek. زه کلاسیک موزیک خوښوم. Dit zijn mijn cd's. Dit zijn mijn cd's. دا زما سیډیګانې دي. Speelt u een muziekinstrument? Speelt u een muziekinstrument? تاسو د موسیقۍ کومه آله غږوئ؟ Dit is mijn gitaar. Dit is mijn gitaar. دا زما ګیتار دی. Houdt u van zingen? Houdt u van zingen? سندرې ویل مو خوښیږي؟ Heeft u kinderen? Heeft u kinderen? تاسو ماشومان لرئ؟ Heeft u een hond? Heeft u een hond? تاسو یو سپی لرئ؟ Heeft u een kat? Heeft u een kat? تاسو یو پشو لرئ؟ Dit zijn mijn boeken. Dit zijn mijn boeken. دا زما کتابونه دي. Ik lees nu dit boek. Ik lees nu dit boek. زه اوس دا کتاب لولم. Wat leest u graag? Wat leest u graag? د څه لوستل مو خوښیږي؟ Gaat u graag naar concerten? Gaat u graag naar concerten? کنسرتونو ته تلل مو خوښیږي؟ Gaat u graag naar het theater? Gaat u graag naar het theater? سینما ته تلل مو خوښیږي؟ Gaat u graag naar de opera? Gaat u graag naar de opera? اوپرا ته تلل مو خوښیږي؟ دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.